Taduek bak keudè kupi, taupat Teungku Imum 1000 teungoh. Meunyoe ka tapeugah Teungku Imum hana beutôi, Pak Geuchik hana beutôi, tuha peuet hana beutôi, gurèe gampông hana beutôi, neuwasiet bak aneuk, "Hai neuk, nyan watèe maté lôn singoh bèk kajak eu Teungku Imum nyan, hana beutôi Teungku Imum. Kajak eu ho laén mantong, adapun ka seumanoe keudroe mantong." Man hanjeuet seumanoe, kaba bak teusumir. Rasulullah nyan akhlak nyang cukup mulia, gèt that-that mak akhlak Nabi. Bak saboh uroe Yahudi mak kon Abu, ijak Yahudi tujuan ineuk poh Muhammad. Muhammad han ituri. Han ituri Muhammad, cuma ideungoe-deungoe nan sagai nyan Muhammad ureueng cukup ganteng. Muhammad ureueng cukup lagak, akhlak cukup gèt, tapi ureueng han ituri. Nyan, tujuan dua droe aneuk muda jak poh Nabi. Jak poh Nabi, sehingga ijak jak seutôt iba peudeueng, jak seutôt Muhammad, sedangkan wajah han ituri meubreng-breng meunan. Bak jak seutôt-seutôt Nabi sehingga ka seupôt. Lam seupôt uroe, paih seusat dua droe peumuda ikeue rumoh Muhammad. Geuteubiet lah Rasulullah, geudong bak pintoe, teunyata na dua droe peumuda ka meuwot-wot. Dua droe peumuda ka meuwot-wot, neutanyong lé Rasulullah, "Yahudi bunoe han iteupeue nyan Muhammad nyang tujuan ineuk poh?" "Ho taneuk jak, aneuk muda?" Ijaweueb, "Lôn jak seutôt Muhammad, pat rumoh na tateupat?" "Oh, meunyoe meunan tapiôh ilèe. Dikarenakan nyoe uroe pih ka seupôt, tapiôh ilèe u rumoh, ateueh taseutôt lom." Sehingga Rasulullah bak watèe nyan, nyan ipiôh dua droe Yahudi tersebut, padahai nyan merupakan musoh ineuk poh Nabi. Nyoe akhlak Nabi. Piôh lah u rumoh, geukheun lé Rasulullah bak Siti Fatimah, "Neuk, tapeugöt ie keu jamé." Dua droe sagai tapeugöt, dua boh glah, lhèe boh glah. Sehingga neubeudôh Siti Fatimah, neupeugöt ie keu jamé. Watèe neupeugöt ie keu jamé, ya, neukheun lé Rasulullah bak peumuda, "Neujieb ie." Gèt. Sehingga ijieb lah ie lé peumuda tersebut, lheueh neujieb ie lé peumuda, ya, teunyata ilakèe idin ineuk woe. Padahai Rasulullah ka lheueh neusét bak Siti Fatimah, "Neuk, beuet bu keu jamé." Jeuet tagun bu peue nyang mungken. Watèe ilakèe idin Yahudi tersebut, neukheun lé Rasulullah, "Bèk ilèe talakèe idin, khanduri ka masak." Nyan akhlak Nabi, mak. Geutanyoe Abu biasa troh jamé u rumoh, ukeuböh-keuböh ie babah geupeugah haba, geulakèe idin geujak woe, barô bèk tajieb ie ilèe. Nyan geutanyoe akhlak teuh. Geujak jamé poh 9, geulakèe idin geuwoe poh 11. Watèe ka geulakèe idin, barô geutanyong, "Bèk tajieb ie ilèe, bèk tajieb ie, kon tajieb ie." Nyan akhlak geutanyoe. Ka keuh bak watèe nyan, geubeuet lah lé Rasulullah khanduri ka masak, pajoh lah Yahudi, abéh pajoh khanduri, sehingga jeuem ka seupôt, 6.30 nyoe surah basa geutanyoe ka meugreb. Ilakèe idin. "Wahai peumuda hai, teurimong geunaséh, ie ka lheueh tabi, kamoe lakèe idin meujak seutôt Muhammad." Geukheun lé Rasul geutanyoe, "Hai peumuda hai, nyoe ka malam. Bèk lé tawoe, seusat lam uteuen teuk. Nyan, singoh beungoh mantong taseutôt, taéh inoe mantong bak rumoh lôn." Akhlak Nabi. Padahai nyan musoh seumata-mata ineuk poh Nabi, cuman han ituri nyan Muhammad. Ka keuh watèe ka malam, éh lah dua droe peumuda lam rumoh Rasulullah. Teungoh malam, jagalah sidroe ngon, ipeugöt ngon, "Hai, ka beudôh ilèe. Ikèe sakét ék ku." Ikheun lé ngon teungoh mangat teungeut, "Ikah ék, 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 ék." Teungoh mangat gob teungeut gadoh ngon ék. Kajak toh laju keudeh kajak. "Han kutujeut. Ya ku hantu." Padahai ureueng agam mi kan na nyang ya keu hantu cit. Geuthon keuh. Nyang meunyoe geuthon-geuthon tanyoe agam, cok bustik ka asèe keudeh. Hana cara tanyoe agam geuthon, troh ya toh ék payah peungeut lé peurumoh teuh. Sehingga ikheun lé Yahudi bak ngon sidroe teuk, "Hai, ka peungeut siat nyoe, hai kupeuteuh lé ék, cirek kusang nyoe keunan sam keueung bunoe." Ikheun lé ngon, ka kheun mantra. Peue mantra jih, pak-pak pong. Keu na teuingat jameun nyan doa, kan doa keu mantra geupeurunoe lé nèk jameun. Ilôn nyang geupeurunoe lé nèk. Memang jeuet keu ubat, ah. Asai yakin jeuet keu ubat. Ya, kiban mantra kheun lé Yahudi nyan, pak-pak pong kheun. Kiban mantra jih, ya, meunoe cara. Bunoe kalon ikheun lé Yahudi. Pak-pak pong, pak-pak pong, nyoe ulèe, nyoe punggong. Nyan ipeurunoe. Meunan takheun, kheun laju meunan. Ikheun lé ngon nyang lakèe bunoe, pak-pak pong, pak-pak pong, nyoe ulèe, nyoe punggong. Di èk watèe itreun keunoe bak punggong, nyang ka ulèe. Mumang èk. Sabab pak-pak pong, nyoe ulèe, nyoe punggong. Watèe itreun èk keudeh bak punggong, ka nyoe ulèe takheun. Di èk lewat tu, pak-pak pong, nyoe ulèe, nyoe punggong. Watèe itreun bak ulèe, ka nyoe punggong teuma. Meuputa-puta èk, mumang teuk èk. Hai teuho teubiet. Watèe ka hai teuho teubiet, ikheun bak ngon, "Hai, hai, kutheun lé." Ka beudôh. Ka beudôh siat. Bah imeudawa-dawa, hai theun lé, hai theun lé. Iteubiet lah èk lam kasô. Prok, iteubiet èk. Meuhambo èk cirit lam kasô. Ibeudôh ngon sidroe teuk, ikheun lé Yahudi nyan bak ngon, "Kureueng aja kah. Kajak toh èk rumoh gob. Lheueh ibi bu katoh èk lom, nyan ka beudôh kajak peugah bak po rumoh kah katoh èk." "Han kuteujeuet ikèe." "Hai, kiban han kateujeuet lé katoh èk. Lé katoh kajak peugah tanggong jaweueb bacut." "Meunoe mantong, kujak lôn kupeugah kah toh jeuet." "Nèk keuh, kah nyang toh kapeugah kèe. Pane kuat até mangat, jak keudeh aju." Jak dua-dua tu. Beudôh dua-dua. Itotok pintoe. Pintoe kamba Muhammad. Geubuka pintoe lé Rasulullah. Peue na pakat malam-malam? Kapeugah aju. Meusahan dua nan. "Han kuteujeuet ikèe." "Kiban ka teujeuet lé katoh?" Kapeugah aju. Bak meudawa-dawa, "Meunoe, meunoe, hai peumuda. Ngon lôn ka itoh èk lam tika." Apa jawaban daripada Rasulullah? "Lôn lakèe meu'ah." Ya Rasulullah, mak, akhlak Nabi. Abu. "Lôn lakèe meu'ah. Jaroe 10 di ateueh ulèe. Lheueh lôn bi bu bunoe tuwoe lôn peuleumah WC." Na mak akhlak tanyoe nyang sidroe nyoe di teumpat mamèh? Na mak lagoe nyan? Bopat takue. Hana akhlak nyoe, meunyoe keu jamé lheueh tabi bu itoh èk lam kasô, nyan jamé-jamé keudeh u luwa tarom lam krueng deh, lam nyan, lam krueng. Lam laôt. Meunyoe akhlak tanyoe. Tapi Rasulullah Yahudi, ineuk poh, tapi geulakèe meu'ah lé Rasulullah. Begitu mulianya akhlak Rasul geutanyoe. Sehingga geubeudôh Rasulullah geujak peugleh èk Yahudi. Watèe lheueh geupeugleh singoh beungoh ilakèe idin lé Yahudi tersebut, "Muhammad, pemuda, lôn lakèe idin teurimong geunaséh that, èk-èk ka tatem rhah, bu-bu ka lheueh, ie beungoh lom ka lheueh, kamoe meulakèe idin meujak seutôt Muhammad." Gèt, rot nan tajak aju. Sehingga ibeudôh Yahudi tersebut ijak, troh bak teungoh rauh teuingat ngon nyang iteubiet èk bunoe. Na teuingat ma iteubiet èk, ya? Ya, teuingat jih sidroe, ikheun bak ngon, "Hai, kadong ilèe. Sang kon, nyan nyang nama Muhammad. Nyan Muhammad. Meunurot lôn pike nyan Muhammad, ureueng cukôp ganteng. Boh idong mancong, talak rayeuk bacut, bahô keumang, nyan Muhammad, akhlak cukôp gèt, sang nyan Muhammad, payah tariwang. Ilôn keuneuk tamong Islam." Gèt that akhlak Rasulullah. Peue sit peugah Muhammad nyoe ureueng brôk, ureueng jeuhet. Iba agama hana beutôi, tapi akhlak èk tatoh rumoh. Nyan, geulakèe meu'ah tuwoe peuleumah WC. Ilôn uroe nyoe kuikôt Muhammad kuriwang bak sot kuat tamong Islam. Ma ilôn ikahom keuh. Oh, meunyoe meunan ka beureh tajak dua-dua. Beudôh dua droe pemuda tersebut, riwang lom. Neukalon lé Siti Fatimah, "Ayah, sang jih Yahudi ka isalom neuk toh èk rumoh geutanyoe." Ipike WC rumoh geutanyoe. Ka keuh troh dua droe pemuda nyan, "Ho Muhammad, ho pemuda bunoe. Peue nyoe nyan Muhammad?" Geuteubiet Rasulullah. Peue na pakat lom pemuda? "Droeneuh nyoe Muhammad peue kon?" "Nyoe lôn Rasul Allah. Meunyoe droeneuh nyoe Muhammad, lôn uroe nyoe lôn tamong Islam deungon akhlak droe nyang cukup mulia, ya Rasul." Nyan, meuucaplah dua kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn ék saksi bahwa tiada Tuhan nyang lôn sumbah melainkan Allah, dan droeneuh Rasul utusan Allah. Itamong Islam Abu, mak, kafé ngon akhlak Nabi. Nyan ban mulia. Dan seulaweuet penandakan salam pantas dan wajar nyang meuseulaweuet kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada asoe rumoh Nabi, sahabat Nabi sekalian, dan kepada parim ulama Allah, ulama Allah nyang ka awai neuwoe bak Allah, sabe-sabe geutanyoe meudoa, dan ulama nyang mantong na sidroe sapat teuk di peurmukaan bumoe Allah nyoe sebagai lampu teumpat geutanyoe murajaah bak ulama. Ban-ban nyoe mak ka geuwoe bak Allah, sidroe ulama tuha geutanyoe di Aceh adalah Abu Tu Blang Blahdeh. Untuk mangat beureukat ngon doa-doa gurée teuh, tameulakée, bék ujeuen malam nyoe, malam singoh, malam seulanjutnya, tahadiah pahala sigoe troh keupada Abu Tu dan keupada gurée-gurée geutanyoe banmandum ulama-ulama nyang ka geuwoe bak Allah. Na pakat? Payah tanyong lé, na pakat lagoe nyan? Nyang bak jalan na pakat sigoe Fatihah keu Abu Tu? Pakat, alhamdulillah, ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalina wa syuhada'i wa salihin wa ila arwahi ahli salsilati tariqatil aliyatin naqsyabandiyah wa ila arwahi ahli salsilati tariqatil haddad wa ila arwahi jami'il muslimina wal muslimat, khususan kepada Abu Tumin Blang Blahdeh. Syai'un lillahi lahum. Al-Fatihah. Wa rahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Takzim ulôn tuan nyang sangat mulia kepada Abu Imum Gampông, nyang mana beliau nyang bersusah payah bak neuperjuangkan agama Allah lam gampông, taboh keu Teungku Imum, hék that Teungku Imum payah taboh yum dan jasa. Daerah kamoe mak Teungku Imum hana yum, hana yum sagai. Peureulée keu Teungku Imum watée maté ma. Watée maté ma peureulée Teungku Imum. Watée udeb ma hana peureulée Teungku Imum. Taduek bak keudée kupi, taupat Teungku Imum siribée teungoh. 24 jeuem hana beutôi Teungku Imum, hana beutôi nyoe, hana beutôi jih. Boh yum jasa Teungku Imum lam gampông. Hék that Teungku Imum. Watée maté ureuëng syik geutanyoe mak, tajak hôi Teungku. Baik lé, inoe watée maté ureuëng syik di soe tajak hôi? Pak Geuchik pu Teungku Imum? Teungku Imum. Kon Geuchik inoe. Makanya keu Teungku Imum boh yum, boh jasa. Bék geuseumanoe jeunazah ureuëng syik geutanyoe jok seudeukah 20 ribée. Nyan pih ka jai. 100 ribée seumanoe jeunazah. Buet nyan cleaning service nyan lam punggong jaroe. Geurah ék ureuëng syik geutanyoe, aneuëk geutanyoe, lakoe geutanyoe, buet Teungku Imum. Nyang keu mangat that buet peugleh leubo. Ék mirah jadi teubiet manyét. Geupeugleh, geupeusuci, boh yum Teungku Imum lam gampông. Tapi meunyoe lôn keu Teungku Imum jeuet, kupatok tarif Teungku Imum. Iron hom na. Malam nyoe patok tarif Teungku Imum gampông. Meunyoe ihôi lé ureuëng gampông bak neujoh peugét tarif nan, na peugah kaya Teungku Imum. Maté taeu Teungku Imum keunong ija krong gamboh sutui topi ka sithon hana meugantoe daerah gob. Hana yum sagai, han kaya-kaya Teungku Imum. Seudeukah 20 ribée, seumayang jeunazah 10 ribée. Na yum seumayang jeunazah 10 ribée, hai mak keunan kalon. Ileumé malam nyoe. Teukeudi geumeudoa geuseumayang jeunazah keu ureuëng syik tanyoe geubaca doa, "Allahummaghfir lahu." Ada boh makna, "Ya Allah, neupeuamphon manyét nyoe, warhamhu, neubi rahmat keu manyét nyoe." Geutueng doa, Teungku Imum, na yum péng 100 ribèe mak? Cit jaweueb, na yum. Na yum. Hana, makanya boh yum Teungku Imum lam gampông hék that. Bèk taupat Teungku Imum, nyang hék teuh hana beutôi Teungku Imum. Watèe maté ma teuh, watèe maté yah, Teungku Imum nyan daya. Hana beutôi Teungku Imum. Logika, Teungku Imum hana beutôi, ék geutueng doa mak, ék geutueng. Ék geutueng abu doa ureueng hana beutôi. Han geutueng. Meunyoe ka tapeugah Teungku Imum hana beutôi, Pak Geuchik hana beutôi, tuha peuet hana beutôi, gurèe gampông hana beutôi, neuwasiet bak aneuk, "Hai neuk, nyan watèe maté lôn singoh bèk kajak eu Teungku Imum nyan, hana beutôi Teungku Imum. Kajak eu ho laén mantong, adapun ka seumanoe keudroe mantong." Man han jeuet seumanoe, kaba bak teusumir. Meunyoe han jeuet seumanoe na kajok péng 5 ribèe ka item. Adapun 20 ribèe. Makanya meunyoe ka tapeugah Teungku Imum hana beutôi, gurèe hana beutôi, wasiet bak aneuk, watèe meudoa, bèk yue bak Teungku Imum nyan, karena Teungku Imum nyan hana beutôi. Makanya hék that jeuet imum gampông. Hana yum bak masyarakat. Adak meudeh ka muphom udeb. Meunyoe lôn Teungku Imum si kupeugah tarif. Meunyoe nujoh 70 ribèe, peugah tarif tuléh nam pamflet Teungku Imum. Ya, meunyoe nujoh bak nujoh, ya, 50 ribèe. Meunyoe jeunazah, 200 ribèe. Meunyoe meudoa, ya, meudoa khanduri-khanduri biasa, 50 ribèe. Sang nyan insya Allah lôn bagaih kaya Teungku Imum. Teungku Imum hana gaji peumeurintah. Beuna taeu, meunan lé geuseumanoe ureueng syik geutanyoe, uroe nujoh, uroe 30, jok ie jakrong. Taneuk keu ureueng syik teuh, geuseumayang ie jakrong nyan, itreun pahala keu ureueng syik teuh. Boh yum Teungku Imum lam gampông, hék that-that Teungku Imum. Makanya penghormatan yang cukup utama kepada Abu Imum gampông. Yang kedua kepada Abu Imum syik, gurèe tanyoe bersama. Takzim ulôn tuan nyang sangat mulia kepada Teungku Geuchik, nyan nyang leubeh hék lom jeuet keu peumimpin. Geutanyoe jeuet peumimpin lam gampông Teungku Geuchik, tong sampah teutap han gèt bak masyarakat. Leubeh-leubeh péng PKH lawét nyoe na. Nyan teulat tabagi péng BLT, tunggu hana beutôi Pak Geuchik nyan. Nanti salah Pak Geuchik lam gampông, han beutôi. Makanya, penghormatan yang cukup mulia kepada Pak Geuchik, hormatilah geutanyoe Pak Geuchik. Dan takzim ulôn tuan yang sangat istimewa pula kepada nya masyarakat-masyarakat gampông dan kepada seluruh pemuda-pemudi yang bak malam nyoe dengan berkat pemuda-pemudi sehingga ka teudong dakwah bahkan lhèe malam, luar biasa. Nyan ngon persatuan. Ngon persatuan aneuk muda, persatuan nyoe hana payah tapeugah. Tiep tanyong bak Teungku Imum, "Teungku Imum, kiban gampông droe na göt?" Nyan mandum Teungku Imum peugah göt. "Oh, kôb göt gampông lôn, jamaah 24 jeuem na siuroe simalam nam boh watèe jamaah." Lé pandai lé boh teuh hom. Meunyoe tatanyong, kiban cit hana payah tanyong, persatuan takalon mantong, persatuan ngon na dakwah lagèe nyoe lhèe malam, nyan persatuan cukup göt lam gampông. Na payah tanyong. Ilôn mak kon teuingat lôn jak dakwah bak saboh uroe, seupôt troh bak gampông nyan hana leupah lôn gampông. Sehingga paih watèe meugrib iadan lôn piôh lah ngon rakan-rakan lôn inan, watèe lôn peudong mato, lôn jak lah bak kulah jak tueng seumayang ka seupôt. Watèe lôn tueng seumayang keunan bak kulah, watèe lôn kalon ka leuhop. Abèe lam kulah lôn. Teuingat lôn tuan, kiban cara ureueng nyoe geutueng seumayang peue geutayamom teuingat. Hana ie. Ka keuh lôn kalon inan sampéng nyan na mon bo, na drom inan, na rôh ie meucrét-crét inan, ie mon bo kunèng ka lagèe méuh, lôn pinah drom lôn tueng ie seumayang. Watèe lôn tueng ie seumayang lôn ék u meulasah. Teunyata meulasah aneuk rinyeun sikureueng neuk. Limbo isa na aneuk rinyeun dua lhèe katan. Peuet limong nam. Tujoh lapan. Hana aneuk rinyeun, teuingat lôn tuan, ureueng gampông nyoe kiban cara geuseumayang. Peue lagèe Tarzan teuingat. Na bak pinong di sampéng, sang lagèe Tarzan, "Wow, wow," laju meulasah geugrong. Teuingat keu meunan. Nyan lagèe nyan meulasah ék na persatuan di gampông. Ie lam kulah tan, aneuk rinyeun hana. Nyan adak geupeugah meukeubah-keubah babah kôb gampông lôn han tapatéh. Ngon persatuan nyoe deuh malam nyoe. Nyoe keuh persatuan aneuk muda nyang cukup luar biasa demi lé geutanyoe cinta kepada Rasulullah. Dan takzim ulôn tuan yang sangat mulia kepada para pedagang, baik ureueng meukat jagong ataupun nyang meukat kacang. Nyang hana pri jak dakwah keu ureueng meukat jagong ngon ureueng meukat kacang. Nyang beureuti. Nyoe teukeudi geuhôi lé Allah deungoe lé malaikat lam syeuruga, "Oh, ubena mandum-mandum ureuëng nyang jak bak dakwah tamong syeuruga. Ikei yakin keu ureuëng meukat kacang, ureuëng meukat jagong paléng awai tamong syeuruga. Hantom pre jak bak dakwah, ha. Hantom pre. Na pernah lé telepon, lôn pike nomor panitia dakwah. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Tho nyoe kamoe nyoe." Teuingat nyoe ka na jadwal saboh teuk, teuingat kamoe sabab nomor baru. "Dari pane?" "Dari Panton." "Engkeu tho?" "Kamoe ureuëng meukat jagong, meukat kacang." Lét nèk keujak. Kupike droe keu panitia. Padahai ka ureuëng meukat jagong. Tapi singoh geupeuriksa si ureuëng meukat jagong. Ya, lôn ya malaikat paléng awai, nyang paléng jai jak deungoe dakwah. Peubuet keuh, kuah meukat jagong kacang, ah, uwi lé, uwi, uwi lé. Peuriksa lé. Makanya penghormatan nyan ureuëng meukat jagong dan ureuëng meukat, nyang tameukat, tameukat aju, nyang dakwah teutap tadeungoe, nyang jeuet keu ileumèe tacok, nyang brok takeubah. Dan takzim ulôn tuan yang sangat mulia kepada seluruh kaum mak, kaum ayah, muda-mudi banmandum, sidang pendengar yang dimuliakan Allah. Abu ureuëng syiek leuman mandum. Geutanyoe nyoe ka troh teukeunoe, taniet lagée lôn peugah bunoe, tamita ridha Allah. Meunyoe gohlom habéh mak kon, bék neubeudôh-beudôh ilée beuh.